Di video sebelumnya saya pernah share cara pembuatan minyak bayi untuk mengobati batuk dengan menggunakan bawang merah. Nah, di situ di artikel tersebut nampaknya masih ada yang bingung bagaimana cara pembakarannya dan bagaimana setelah dibakar minyak apa yang saya gunakan dan lain sebagainya. Nah, untuk itu saya buatkan video bagaimana cara pembakarannya. Untuk pembakaran kita bisa langsung dibakar di bawang putih, dibakar langsung ke api, namun jangan sampai gosong, atau bisa menggunakan kuali kecil atau yang lain sebagainya. Ini pembakarnya, ini saya ambil satu bongkar bawang, kemudian saya panaskan, saya hidupkan saja, kemudian saya tutup sampai kulit mulai menguning. Kita biarkan saja seperti ini sampai kulit mulai menguning. Oke, ini nampaknya bawangnya udah mulai matang nih, saya matikan. Pesan bawangnya udah ini. Selanjutnya kita siapkan wadah kecil. Untuk dijadikan minyak. Nah, untuk minyak yang digunakan bisa menggunakan minyak bayi yang bisa dipakai, atau bisa juga minyak sayur. Ini saya masukkan ke dalam wadah, saya remas-remas, nantinya saya campurkan minyak. Nah, ini bawangnya udah saya kupas, kemudian saya menambahkan dengan minyak sayur. Minyak yang digunakan terserah, bisa minyak sayur, minyak bayi juga nggak masalah. Kemudian kita hancurkan seperti ini. Sampai benar-benar lunak. Nah, minyak ini yang kita gunakan untuk mengobati batuk bayi. Setelah seperti ini, Anda bisa mengoleskan ke bagian telapak kaki, bagian betis belakang, dan juga bagian dada pada bayi Anda yang mengalami batuk.
Ingat, ini adalah obat luar, bukan untuk diminum. Ini obat luar, obat oles untuk bayi yang mengalami batuk. Kita bisa mengoleskan ini, namun kita sebelumnya kita tunggu hingga 10 menit agar semua campuran bawang ini tercampur ke dalam minyak oles ini. Kita tunggu selama 10 menit, baru kita oleskan ke telapak kaki bayi, terus bagian betis belakang dan juga dada bagian bayi, kita oleskan minyaknya. Oke, demikianlah proses pembuatan minyak bayi untuk mengobati batuk. Semoga info ini bisa berguna untuk Anda yang memiliki bayi yang sedang mengalami batuk. Oke, terima kasih dan selamat mencoba.